Mwatinda ata ĩngĩ, andũ ma Ngai? Ndiasya mwĩ asũvĩĩku, na Yesũ nũmũsũvĩĩte. O naku ũkesũvĩa. Wĩsĩ Yesũ ayĩũsũvĩa, no nginya wĩsũvĩe. Kĩvoyonĩ kya ũmũnthĩ, nenda ũneena. Naisye nenda nĩnenae na aũme na aka. Nũndũ no tũneenee o mũndũ mũka tũkesa kũlwa nĩ mũndũũme. Nake mũndũ mũka aumiw'e waunĩ wa ngalĩko ya mũndũũme. Ndakekalae ĩtina, ekalae ngalĩko. Tũendete savalĩ, e ngalĩko ĩno nde ĩtina. Nĩ kana wĩthĩe savalĩ yavika, andũ nĩmavika nesa me ĩmwe. Kwoou andũ ma Ngai, nĩ kĩwĩoo kĩngĩ kĩseo ngwenda ũmũthokya nthĩnĩ wa ũneeni wa ũmũnthĩ. Ndienda mũmanye kana maũtwae me mũyo. Ũtwae wĩ mũyo, andũ maineenany'a na mena ngwatanĩo nzeo, mũũme na kĩveti kyake, matekwĩthukĩĩsya mawasya ma nza, nũndũ mawasya ma nza nĩmo maminaa maũtwae maitũ. Ithyĩ ta twĩ syana sya Ngai, ĩla twatangĩĩwa, ũla wasya twĩthukĩĩasya, matũ maitũ methaa me alert kwĩw'a wasya wa Ngai. Nĩkwĩtha nasya twĩ nthĩnĩ wa ũtwae witũ na Klĩsto. Yesũ nowe mũndũũme kana bride, naitũ no ithyĩ twĩ aka kana mũndũ mũka. Tũyĩtwa virgins kana wanawadi kana eĩtu mate akwatĩle, mataamanya mũndũũme. Kwoou kyalo kĩĩ kitũ kya ũtangĩĩo nĩ kyalo kya ngelekany'o ya o ta ũtwae ũla mũndũ ũtwaa kĩveti kyake, kĩkekĩa ngũa nzaũ, nake akekĩa suti. Naw'o ũtangĩĩo witũ tweekĩiwe ngũa nzaũ nĩ Yesũ Klĩsto. Atũthambya na nthakame yake, twatw'ĩka syana syake. Nake Klĩsto akw'a, athayũũka, na Mwĩai kana Ngai mbene amũnenga ĩsyĩtwa yĩmwe yĩla yĩ ĩũlũ wa masyĩtwa monthe. Nĩwe mũtwaani ũla mũnene. Easya ekũnanga ngoo yaku, alika, aĩsanĩaa naku. Naku ĩla wakũnangĩwa nĩ mũndũũme mũomo waku mũndũ mũka, na nĩwooka mũsyĩ wa mũndũ, wathokywa mbokanĩ nĩ mũndũũme ũsu. Ĩla ũthokya mbokanĩ yake, no nginya matũ maku methe me alert kwĩw'a wasya wa mũndũ ũsu easya ata. Nũndũ andũ nĩmeũka na vĩvĩ mingĩ nthĩnĩ wa mĩsyĩ yene. Nĩmeũka makuĩte mautĩĩo maingĩ nthĩnĩ wa mĩsyĩ yene. Ũndũ wonie kwa ngania kwakĩtwe, now'o wenda kwaku kwakwe. Wonie kwa ngania kũiwe ivĩla, wenda o ta isu syaw'o syuwe kwaku. Andũ kũmenanasya vinya, ona sya ii sya moko nĩsyo sianene, endwa. Nĩsyo sianene, ona sya isu, ona maũ maitw'ĩkaa mayĩanene. Ona andũ ala matumaa iatũ nĩw'aa ve namba 5 nini na namba 5 nini. Endwa, o ũndũ nasya twĩ mũtwaanonĩ na Yesũ, naku wĩ mũtwaanonĩ na mũsee waku. Kĩla Yesũ watũnengie na mũtwaano wake nĩ kĩndũ kĩtawa Mbivilia, Holy Bible. Twĩthukĩĩasya wasya wake vu nthĩnĩ. We mũndũũme, ĩla ũnatwaie kĩveti kyaku, ũnakĩnengie myamũlo yĩva? Ũnakĩtavisye ata ĩũlũ wa mũsyĩ waku? Kana wetie mũndũ mũka na wakĩlekya, walekya kĩveti kyaku kĩke maũndũ ũndũ kĩkwenda? Ĩla ũtwaie mũndũ mũka waku, ũnamwĩie twake ata? Ũnamũtavisye ata ĩũlũ wa mũsyĩ wenyu? Kana wendio wake, o ũndũ kwoo kwakĩtwe, andũ maendaa o masongete ũu, o maendete ũu, ũnĩ ũvikĩe, aũke ũvikĩe mwaka ũthele. No nginya wĩ na kĩveti kyaku mũkekalaa nthĩ at the end of the year. Yu twĩ mwaka ũvikie ũngĩ wa 2023, kana mwaka wa 2023. Mwaĩle wĩ na kĩveti kyaku mwĩ na wasya ũmwe mwĩkalile nthĩ mũkasya mwaka ũũ, yĩla ĩkũmbĩ yitũ tũnaĩ twake, store ya ia syĩndũ ii syĩ vaa syĩiĩtwe naĩ, twake mwaka ũũ. Mwamina kũyaka mũkekĩa tick, nũndũ imũandĩkĩe syĩndũ ila mũkwenda kwĩka. Mũandĩkie mwaka ũũ, nĩmwendaa ake ĩkũmbĩ. Ketha vainaĩ kyoo, mũkasya mwendaa kwaka kyoo. Ketha ve maũndũ mũnavangĩte, mũkasya nĩmũkwenda kũmaka ĩmwe. Asũngũ masya resolution sya mwaka ũũ. Inyw'ĩ mũvangĩte ata ĩũlũ wa mwaka wa 2023? Kĩveti na mũũme wakyo. Mũsee waku we avangie ata? Kana we wamũie o mwaka ũke ũthele o ũndũ ũla ũngĩ ũthelaa? No nginya andũ methe na wasya ũmwe nthĩnĩ wa maũtwaano, na maithe na kĩndũ kĩtawa communication, nĩ kana ũtwaani woo wĩthe nĩwathi mbee ĩmwe. Ũndũ Ngai naasya ũtũnengete Mbivilia tũkethukĩĩasya wasya wake vau, nenyu no nginya mwĩthe na wasya wa kũandĩka maũndũ ala mũkwenda mwĩke. Eka kwĩkala maisha ma mũndũ wĩtawa busybody, wamũka kwakya wĩoo ũtuke na vai ũndũ ũneka. Nasyaa ve aka mamũkaa kwakya makathi nzukũnĩ kwakya tene tuosikinĩ. Na angĩ makaamũka maendete kwa Lili, nĩmasembete kwa Mbelete. Angĩ masembete ũu kwa Ngangania. Ona mũsyĩ woo ti mũtute, mbũi ti mbove, na vai ũndũ manesa kwĩka. Nĩkwĩtha maina mũvango na maisha moo. Ũũ nĩ mwaka ũngĩ wĩna mĩvango myeũ, na no nginya kwĩthe na communication ya maũndũ ala mwenda kwĩka maishanĩ menyu. Mwenda kwĩka ata nthĩnĩ wa mũsyĩ wenyu? Mwenda kwaka ata mũsyĩ wenyu? Mwĩna communication yoko wĩva nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu wĩna kĩveti kyaku? Ketha mwĩivanga maũndũ menyu ala mũkwenda kwĩka nthĩnĩ wa mwaka, myaka ĩkoka, ĩkavika 10 ĩkathela, ĩkoka myaka ĩngĩ. Na Satani akamũkimaa vyũ, akamwia nthĩ nũndũ mũina mũvango. Asũngũ maasya, if you are not planning, you are planning to fail. Ketha ndwĩna mũvango ũvangĩte, ndwĩsa kũ accomplish kĩndũ, kana ndwĩsa kũtimisha kĩndũ maishani. No nginya wĩthe na mũvango na maũndũ ala wenda kwĩka wĩna mũsee waku. Yesũ atũnengie ndeto yake ta wasya ũla tũkethukĩĩasya nĩ kana tũkeanĩsya maũndũ maitũ. Easya nĩwatwendie, atũandĩkĩa nthĩnĩ wa Yoana 3:16. Easya ena mĩvango mĩseo, Yelemia. Easya ena mĩvango mĩseo. Easya kana tweew'a wasya wake tũkaya maũndũ maseo nthĩnĩ wa ĩvuku ya Deuteronomy. Tũkaya maũseo ma nthĩ, akatũvosya na akavosya kĩw'ũ kitũ, akathima mũkate witũ, akavosya kĩw'ũ kitũ. Endwa, no nginya mwĩthe na mũvango, no nginya wĩthe na plan ya maũndũ ala ũkwenda kwĩka. Kĩla mũndũ aamũka ethaa na masaa 24. Ĩla waamũka na masaa maku 24, we ũmekaa ata? Ĩla waamũka wĩna masaa maku 24, we wa accomplish ya kyaũ? Mũsũngũ, mũndũ mwiũ, kĩla mũndũ w'onthe ena masaa 24. Wĩthaa wavanga ata? Ĩvuku ya Ecclesiastes yasya kana ve saa sya kĩla ũndũ, chapter 3, ve saa sya kĩla ũndũ. Mwaka ũũ nĩ mwaka wa ũndũ ũvangĩte ata? Ũvangĩte kwĩka ata? Ũvangĩte kwĩanĩsya kyaũ? Mũsyĩ ũsu waku ũvangĩte kũwĩka ata? Ketha ndwĩ kĩtũũ kya indo, aka kĩtũũ kya indo. Wambĩĩa, ona wambĩĩa na mbũi ĩmwe, ona wambĩĩa na mbũi ilĩ, kana ũkavoya mbũi nũme ũkaete vu kĩtũũnĩ, ĩsyaĩthye. Ketha ndwĩ ngũkũ, ambĩĩa na ngũkũ ĩmwe, no endaa ũkavoya nzamba kwa mũtũi ũkevande ngũkũ yaku, nĩ kana ũmanye kana imani ĩthũkũmaa ũu. Na vate imani ndwĩsa kwendeesya Ngai, ndwĩsa kũfurahisha Ngai. Asũngũ ma, ndeto ya Ngai yasya, "Without faith it is impossible to please God." No nginya wĩthe na imani kana maũndũ onthe nĩmatonyeka wĩna Klĩsto. Mũndũũme, ũvangĩte ata ĩũlũ wa mũsyĩ waku? We kĩveti, ũvangĩte ata ĩũlũ wa mũsyĩ waku? Ũti mwaka ũngĩ. Ti o nginya ũkĩle wĩke ũndũ. Nũndũ masaa nĩmambĩĩie ũsemba. Tũi mwai wa mbee ndũthelile, yu tũi mwai ũngĩ. Na matukũ maisembete, yu ti matukũ atano ma 2023. Mũvangie ata wĩna mũsee waku? Kwĩ andũ matayaa ngewa nthĩnĩ ya maũtwae moo, ĩndĩ weethĩa mũndũũme ũsu aya ngewa kũya ũkĩnĩ, ilavu. Nĩwe wĩsĩ ila mbyũ na ila mboo. Avika mũsyĩ ona ndakanenga kĩveti kyake wasya. Ona ndesa yangania twĩkona, twĩkona. Na ĩwe na mbesa, lakini vai ũndũ wendeesye. Myaka ndĩsembete. Ketha wĩ na myaka 20 yendete yũke 30. Ketha wĩ na myaka 40 yũkĩte yũvike 50. Maũndũ maku ala ũvangĩte kũmeka ũkameke ndĩ? Andũ mayakie mĩsyĩ yoo, mekĩa matangi, mekĩa masitima, mathi mbee. Wĩna mũsee waku mũvangĩte ata? Kĩveti ndũkomie mũno. Mwanake ndũkomie mũno, wathi mũlani na mĩkũka. Waema kũkĩla, wake maũndũ maku. Ĩla vinya wĩ naw'o nĩ wa myaka, ĩla wĩ na myaka mĩnini, nĩw'o mũndũ wĩthaa na vinya wa kwaka maũndũ make. Mũndũ amina ũkũa ndatonya kũkĩlya ona ĩvali ya kwaka mwako. Mũndũũme ndwakie kĩveti kyaku mũsyĩ. Ndũye kĩveti kyaku, tũi tũmanthe kĩw'ũ, tũkime mavali. Tũmanthe nding'ĩ, tũkwatye mavali maitũ mwaki. Mavye twake lumu itatũ ketha tũnaĩ lumu ũmwe. Ketha ndwĩ na yĩiko ya kũuĩa, wasya yu nĩ ĩvinda yakwa ya kwaka kaliko vaya ũtee, vala ngauĩaa na ngũ. Wĩkala naĩ mbaka ĩndĩĩ? Kĩveti wĩkala naĩ mbaka ĩndĩĩ? Na nzukũ, waamũka no nzukũ. Ũkĩkale kũya tũvilanĩ ũisukana, wĩsuka andũ mbaka ĩndĩĩ? Mo maũndũ ma kwene mekuhusu kyaũ? Maũndũ ma kwene mekuhusu kyaũ mũndũ mũka? Mũndũũme maũndũ ma kwene mekuhusu kĩ? Ũkethĩwa kũya ũnywa kaawa tũwosikinĩ, ũyanange ĩvinda. Andũ maendee na kwaka maisha moo. Wendee na kwanangia ĩvinda namo maisha nĩmasembete. Ũtumĩa nĩũkĩte na ũseni wĩ nzĩanĩ. Na kĩla mũndũ ena ndeni ya kwĩsa ũtw'ĩka mũndũ mũkũũ. Vai mũndũ ũkwasya ũmũnthĩ nĩ mũnini, ũnĩ ndikakũa. Kĩla mũndũ e nzĩanĩ. Tinda asyaiwe na asyai maitũ me ũtwĩlĩtu. Lakini vala maĩ maikũie, ko vala maĩ, vala twamethĩie tũisyawa ko vo maĩ. Nĩ ĩvinda ya kũkitĩa mĩsyĩ yitũ, endwa. Ũndũ Yesũ watũnengie wasya kwĩsĩla ndetonĩ yake, na kwĩtha na wasya na kĩveti kyaku wĩthĩe mwĩna maũndũ ala, mwĩna mĩtalatala ya maũndũ ala mwenda kwĩka. Ekai kwĩkala maisha mate shagala bagala. Aswahili masya shagala bagala, maisha mate na mũvango. Vangai maisha menyu mwaka wa 2023 mwĩka ata wĩna mũsee waku mwengewa. Neenai. Mwĩkale nthĩ mwasye, ĩndĩ mwendwa wakwa ĩ, we mwaka ũũ wonaa twĩke ata? Na mũivoyea ideas syenyu ila mwasya mwaka ũũ Ngai atũtethye. Kana mwĩkalaa lumu ilĩ, mwendaa kũusya kalumu kamwe, mũvikye lumu itatũ, mũvoye vamwe. Mwĩe Ngai tũnenge vinya, nĩ na kĩveti kyakwa, twongele mũsyĩ ũũ witũ ũneneve. Ve mĩsyĩ andũ mate mbesa mekalaa na mũuo mwingĩ mũno. Nĩkwĩtha nĩmacommunicateaa, nĩmaeaa ngewa. Waĩthĩa mayea syĩndũ ite maana, makathekaa, makakũnana kũu moko, high five. Nĩkwĩtha nĩ mena ũũmwe, mena umoja. Satani endaa ũlikĩla andũ wĩthĩa maina umoja nĩ kana maikake ĩmwe. Lilikana we, ĩla mũnara wetawa wa Babeli waakawa, andũ maĩ na wasya ũmwe, na nĩmaakĩte mavikie Ngai. Na Ngai oona andũ aa kweli ũndũ mokĩte makĩte ũu, mokĩte vala tũĩ. Ngai avĩndũany'a ithyomo. Nake Satani nĩwanangaa ithyomo sya mĩsyĩ. Nĩwanangaa ithyomo sya andũ me nthĩnĩ wa ũtwae. Amanangie kĩthyomo kya kwaka mũsyĩ woo. Ĩlwaya yakaumĩla oloku na kĩthyomo kĩngĩ. Nĩ kana ũkona nĩyo ĩthaie mũno, ĩkakwanangĩa mũsyĩ waku. Nũndũ ndwĩ na kĩthyomo kĩmwe na mũsee waku. Ndwĩ na mũvango, ĩkambĩa kũete mĩvango ĩtevo, nũndũ ũmwĩthĩie ũkũya ũkine inywa, aũvapasa mĩthenya ĩlĩ, wananga mũsyĩ waku. Syĩlĩ tũnini syĩ masomonĩ, ũkakomana na mũndũ wĩna kĩthyomo kya Satani, akakwanangĩa masomo maku ũkasyaa tene. Kĩsomo kyaku wesaa ũvika vaasa ũseũvya mũsyĩ wenyu, mwĩso ũkavikĩa vu ũkambĩa kũea syana mũsyĩ kwenyu, ndwĩ mbele ĩtina ũkambĩa ũtethya nĩ ana mwenyu. Mũndũ ũla wĩkwĩsaa ũtethya andũ akambĩa atw'ĩka nĩ mũndũ wa ũtethya, ũkakwĩthya andũ mũio. Satani nĩ mwanangi wa ithyomo. Nĩw'o ngũtumi ngwasya mwĩthe na kĩthyomo na mũsee waku, nĩ kana mwake maisha menyu. Ketha mwĩ na kĩthyomo kĩmwe kya kwasya mwendwa twake twĩkona, ketha mwĩ kĩtanda, mũkomeaa katanda kanini, no mpaka mwĩthe na kĩthyomo kya kwasya, "Mwendwa wakwa, twake tũthooe kĩtanda." Mũthi kwa vundi, mwose step ya faith, mũthi kwa vundi, mwambie kũnengane 500, 2000, mwĩse kũĩva kĩtanda kya 10,000 kana 15, kĩtanda kĩnene. Mũkomee wĩ na kĩveti kyaku mwĩw'e mũyo. Mũishare kĩtanda kĩseo. Na mũyĩkala maisha mena mũyo. Kwoou ũkĩla, mwĩthe na mũvango na mũũme waku. Ndienda ũneenea mũndũ wa mũũme e weka, nĩenda ũneenea kĩveti na mũũme wake. Mena wasya ũmwe, ta wasya wa Ngai wa Mbivilia, ũndũ tũnengete wasya wa twamwĩthukĩĩsya, easya, "Tũikafeili, tũikakw'a tene, tũkaendeea." Naku wĩna mũsee waku mwĩaa kyaũ? Mwĩna mũvango wĩva wa 2023? Ndũkĩle, wĩna mũsee waku mwĩthe na wasya, na mũyĩtha mwĩna communication nzeo, nĩ kana mwa accomplish maisha menyu. Yesũ atũnengie communication nzeo ya ndeto yake. Na kethwa na kĩveti kyaku mwĩna wasya ũmwe, manya vai kĩndũ mwĩaka. Nũndũ Satani akokaa na mawasya make maũmwanangĩa maũndũ menyu. Akasukĩa tũkĩla tũthũku, ũndũ wasukĩie Eva mũũndanĩ wa Endeni. Maũndũ maanangĩka vu, na malũngywa mũũndanĩ wa Eteni, maũndũ moo maanangĩka. Mpaka ũmũnthĩ maũndũ maanangĩka. Wethĩa mũndũ akathũkũmaa na vitii, na saa ingĩ akathũkũma na akaema ũsa ũkwata kĩndũ. Nũndũ ndaaĩthukĩĩsya wasya ũla Ngai wanenganĩte kwĩsĩla Adamu. Twĩthukĩĩsyei na twĩthe na wasya ũmwe wa mĩsyĩ yitũ twesĩla ndetonĩ, na twĩkala nthĩ na mũsee waku mwĩkale nthĩ, ketha wĩ mũtwae na ketha wĩ o mwĩĩtu wĩthukĩĩsye wasya wa Ngai, ũndũ Ngai ũkwasya. Ĩndĩ ketha wĩ na mũsee, ĩkalai nthĩ wĩ na mũsee waku, mũwete na maũndũ mũkwenda kũ accomplish in 10 years, in 20 years, in 5 years, in 1 year, in months, na maũndũ asu onthe mwamavoyea, Ngai akamũnenga victory mu accomplish. Na mũkeethĩwa mũyĩka maũndũ mena kyeni, nũndũ vala vate na communication na vate na respect na vate na honor, maũndũ asu onthe maisa kũ accomplishĩka, nũndũ mũkambĩa ũvuthanĩa na kũkusanĩsya ngũa. Ũũ enda ũthi ũũ, na ũla ũngĩ aendete ũũ. Vai kĩndũ mwĩsa kũ accomplish. Satani avĩngĩĩsaa kĩthyomo kyenyu ũketha vai kĩndũ mũkaka. Myaka 10 ĩkavika oyu, mbaũ ĩkavika oyu, 30 ĩkavika oyu, mũkakũa na vai kĩndũ mwaaĩsa kũ accomplish. Nũndũ mũinesa ĩtha na wasya ũmwe, nĩvoya kwa Ngai ũmũnthĩ mwĩthe na wasya ũmwe na kĩveti kyaku, nĩ kana mwake maũndũ menyu mavike vaasa, atũi mamwĩw'ĩe kĩwĩu, na mũikathingithĩke ona mwew'a kĩwĩu. Ona mamwĩweta maũndũ mathũku mũikathingithĩke, nĩkwĩtha Ngai emũsũvĩa vyũ. As long as mwĩna wasya ũmwe. Yesũ emũsũvĩa vyũ, na ndũkethukĩĩsye wasya wa inyia waku we, kana mũvĩti, ĩthukĩĩsye wasya wa mũsee waku na wasya wa Ngai, mwake ĩmwe mwĩthi vaasa. Endwa, nĩmwendete mũno. Ĩndĩ mũsyĩ ũla ũte na kĩthyomo kya kwaka nesa na wasya ũmwe, mũsyĩ ũsu ndũendaa vandũ. Ũkw'a tumĩte mĩsyĩnĩ na maũtũinĩ, twonete maũndũ mayĩkĩka. Ndũkavũthye kĩveti kyaku, ndũkavũthye mũsee waku, akai na wasya ũmwe. Ketha wĩ wa kanisa, ĩthukĩĩsye kĩveti kyaku, ĩthukĩĩsye viongozi, ĩthukĩĩsye Ngai ũndũ ũkwasya, wona kanisa waku waakĩka. Ngai nũmwendete mũno na ena mĩvango mĩseo nenyu. Ĩyĩkĩei vinya nthĩnĩ wa communication na kwĩtha na mĩvango, nĩ kana mĩvango yenyu Ngai amĩnenge vinya ĩvikĩĩe kwĩanĩa. Ngai amũathime.